Meta kumanana pano ndiya kuti masankho akuchitika ife Amalawi Congress Party tawina kali nde mutu wankhani ndibana ndipo running mate ayamba kuonetsa kuti 2014 adayesa utibera 2020 ndi pamene kunakhala ngati ambuye atibwezeretsa ndipo chimene tikunena ife Amalawi Congress Party ulendo uno sikuti wina afuna atibereso iyayi nde kuli ena mukumanena kuti akuberani muli pampando running mate anena kuti ayi sana tiberi chifukwa meki sina tulutse mtsogoleri mukuti wani wawina ndani chachitika nchoti taagwira akufuna kuba nde mukamayankhula anzathu a DPP malo moti tawina tinena nikuti tagwidwa tikufuna kuba imene inde nkhani mudzinena kuti atigwira ndipo umboni watani waonetsedwa nde nkhani imene running mate amatsindika lero chimene akamba iwawa ndichakuti tidzisiyanitsa kuti ukakhala pampando sikuti udzibera masankho udziwina poyerayera osati kumazimenya chidali kuti ife timadziwa kuba nde ulendo uno mwakumana ndi anthu oti akugwirani simunagwidwa kunokokha magwidwa kumpoto magwidwa kumwera magwidwa kulikoma magwidwa kulikose nde kumene mukuauza kunja auzeni zoona running mate akuti auzeni achakwera akunena kuti nena nizoona kuti magwidwa mukuba osati tawina tidzinena chilungamo mmene zinthu zilili nde nkhani imene apempha iwo anena kuti chonde ameki tithandizeni yang'anitsitsani zimene zakhazi kuchitika alongosolaso kuti mabedwe ake amatani choyamba pamaoneka kuti kumaonjezeredwa manambala amtalika anthu akumudzi mwina mukumalephera kulongosola kuti koda kuti amabamotani choyamba paonetsedwa pepala loonetsa kuti zoyikidwa mu kompyuta zikusiyana ndi zolemba pamanja zinazo amaonjezera ndi kumachepetsa mavoti achakwera kumene kukuonekanso nkhani ya null and void kapena zimene zaonongeka zapano konse kumene MCP maoneka kuti ili strong zikuoneka kuti zambiri zimangoyikidwa pambali kuti zaonongeka kutanthauza kuti mavoti ambiri ama MP a president maka president ayikidwa pamodzi ndi onongeka a running mate anenanso kuti ife mene takhala pano ma monitors ena amatulutsidwa nthawi yowerenga amatulutsa mrumu ndikupezeka kuti ena mpaka kumathamangitsidwa ena kupwetekeka mkati chifukwa kumudzi kumukeno zoti kodi chatsitsadzaye nchani nkhani imene timakambirana pano ndi imene iyi kuti tabwera kudzaonetsa kuti anthu amachita kugwiritsa makina imene akuti software kutanthauza kuti kumagwiritsidwa ntchito mamashini kuti anthu awo abwere nde nkhani chimene tabwera kuti tidzanene pano ndichoti ife ndife oyamika Amalawi munadzipereka mwapita mwakavota tikuthokozeni kwambiri ndipo mwasunga bata nde ife tabwera pano kudzanena kuti chilungamo chioneke ndipo wina akamationa tili du mmene tililimu sikuti ife ndife ogona koma kuti ife timafuna kutsata ndondomeko ife ndi chipani cha chilungamo kukhala pa mpando sikutanthauza kuti tidzibweretsa chitonzo tidakafuna zilakakaza sezi zitasokonekera koma ife dziko lino timalikonda achakwera amalikonda dziko lino sikuti iwo akunena kuti zonse akunena kuti chilungamo chioneke ndi apapa mukati muonetsetse zalero taona kuti masankhowa kunena zoona wina atafusa ndi chani chachodetsa zinthu tinena kuti chimene chasokoneza zinthu ndichoti ena makamaka titi anzathu a DPP-wa malo moti ayendere chilungamo akuyendera kufuna kubera ndeti manena pano pa kampeni ife timayesa kuti DPP yasintha khalidwe timadabwa anthu oti sanapange kampeni nkomwe osadziwa kuti akonzekera kupanga staff kukayika zinthu mu mabox nde ife tidanena kanthu koyipa sikalowa kanthu koyipa takapeza nde uno chipani chino ndi mzinda woyera ndi mzinda woyera umene siudzalola kuti kanthu koyipa kalowe ndithu ali yese mumtima akumbukire timayimba popanga kampeni mulungu wathu wakhala nafe chifukwa wakagwira koyipa kaja ndipo wakayimitsa ameki tithandizeni tiyimitse kanthu koyipa mzinda woyera ndi uno ndipo nonse kumene muli Malawi Congress Party ndi chipani cha bata ndi chipani chomvera malamulo tipitiliza kwathu ndikupempha ambuye khalani nafe
mene tinkapereka pemphero maliza ndi zimene adzanena pano running mate motumidwa ndachakwera tikupita kumapeto running mate akhala akutenga mafunso nde ndipemphe kwa amene talongosola kuti mwina ngati panali mafrezi ena poti tamva kuti ati kunali zizungu zosokoneza tsagwano kutsogolo matsagwadi kuno nde ndipemphe kuti amene sitinamvetse summary ya zimene zizi inali mmenemo kwa anu ake chinthuchi ali kumudzi anu ake sali pano pa Capital Hotel tikuyenera kuti tilongosole moti aliyese amvetse zikomo kwambiri pa nthawi ino ndipemphe mafunso amene ayankhidwe ndi running mate athu nde munthu akafuna kufunsa akweze dzanja anene kuti akuchokera kuti tipemphe mafunso anthu mabwera ndikale ndipo kuti zambiri zoti tichite Malawi Congress Party mafuna ilemekeze nthawi yanu nde mfunse funso direct ndipo ngati funso limene wafunsa wina wafunsa kale lisabwerezedwe amene tifuna tifunse anyuzi bwerani pano ndipo masukani funsani china chilichonse tikufuna kuti muyankhidwe iniyo ndi udindo wanu kuti muthe kufunsa funso kuti kufikira pamene tili pano mutha kunena kuti ngati chipani mukukhulupirira kuti bungwe la MEC layendetsa bwino kapena liyendetsa bwino chisankho chimenechi kapena mwataya chikhulupiriro mbungwe la MEC. Pachiwiri pali madandaulo angapo amene mwakhala mukubweretsa kodi muli ndi chikhulupiriro kuti pa nthawi yochepa imene yatsalayi chifukwa mwa malamulo bungwe la MEC limayenera kulengeza zotsatira within 8 days ndi nthawi yokwanira kuti MEC atha kuunika madandaulo anu ndi kubweretsa zigamulo. Lachitatu bungwe la MEC kapena kuti inuyo ngati chipani munali ndi anthu amene amalondoloza bwino kuwerengesera zotsatira za chisankho kapena kuti electoral center mavuto amenewa mwapeza liti amene mukubweretsawo mwazindikira liti mwapeza liti? Was it at the point where the election was being counted kapena pa nthawi ino pamene zotsatira zayamba kufika ku National Tally Center? Ndimafunanso nditamvetsetsa pa fundo imene afotokoza kumapeto kuti can you limit yourself? Okay. Panali anthu amene mukuti amakutsatirani ndipo apolisi awatenga mwina. I don't know if it is too early to disclose their names koma ndimafuna timvetsetse kuti anthu amenewa mukuti ali m'manja mwa polisi koma kufikira lero sitinamve chilichonse kuchokera kwa polisi pa nkhani imeneyo. Anthu amenewa akusungidwa kuti ndi ndani? Zikomo kwambiri. We'll take the first three. Machondi, limit your questions to 2, please. All right. Dzina langa ndine Messi Matonga kuchoka ku Times. Ine Messi Matonga. Bakulankhula kwano munayankhulako kuti mavoti kapena zotsatira zimene zikumaoneka kuchoka ku chipani cha DPP zikumaonetsa kuti zomwe zalembedwa papepala ndi zimene zikumakatuluka chinthu chija chikapangidwa print zikumaoneka kuti zikusiyana, zikumaoneka kuti za apita mutharika zachuluka kuposera zimene zinalembedwa. Ndikukhulupirira kuti ndinamva bwino. System imene kugwiritsidwa ntchito pano popanga transmit ma results kapena kuprinta zotsatira zimene imati mathematic inavomerezedwa ndipo inaunikidwa ndipo pakhala zochuluka zoyankhulidwa kuphatiza kuti kunali ku court kuti anthu akapange audit system imeneyi ndipo nkhani imeneyi inathetsedwa. Ndinene pano kuti inu ya MCP simukukhulupirira ndondomeko ya mathematic imene nthawi yonse yakhala kuti ndiyovomerezeka kuti igwiritsidwe ntchito kuyendetsa chisankho cha chaka chino. Zikomo kwambiri.
Should I proceed? Okay. Ndine Ruthie. Okay. You can go ahead. Okay. Ndine Ruth Daudi from Angaliba. Zipani zambiri taziona zikupanga claim kuti zaberedwa mavoti. Now inuyo achipani cha Congress amene mukanali pano mukulamulira. Nimafuna ndifunse kuti kodi mu perception yanu you've been in governance 2+ years. Mukuganiza kuti you have served Malawians enough for them to give you a second chance. And also, I caught the word, we've got this. Okay. All right, second year, we got this. Yes, I caught the word, we've got this. With that word, being Antonina kuti mulimboma kale, why are you not confident enough waiting for the results than making a statement every now and then kuti mabwedwa mavote? Thank you. Okay. Alright, zikomo kwambiri. Ine ndi Patrick Kachere kuchokera ku Umunthu FM. Nthawi ino ndi nthawi yovuta kwambiri imene mitima ya anthu ili mwamba. Mufotokoza kwanu mwafotokozapo kuti madera ena mwaberedwa. Koma bungwe la MEC ngati nalitsata bwino lakhali kumalengeza kuti akwakuti malipoti otsimikizika ayenda motere. Mwina inuyo ngati chipani pankhani ya mtendere mungatipo chani kuti mitima ya Malawi ikhazikike zikomo. Panthawi ino tapatsa running mate mwayi woti ayankheko chifazi yamba olowana akachoka ameneko will give you a chance aliyense afunsa ndithu then mwina akuyankha you can take your seats then you come in the order ene mutili zikomo. All right. Should I come there? All right. Okay. Tivanepa. John Paul from John Paul from Zodiac. Do we do we trust that we can run the electoral process fairly? We have trust in MEC, no doubt about that. If we didn't have trust in MEC, we wouldn't have been lodging complaints to them. Kana ka uda menso akurupirira sibwe zina complaints ya topira ku MEC yai. We would have gone straight to court. But because we trust the electoral process, democratic processes, and we trust in MEC, that's why our complaints are going to MEC. So we are proving our trust in MEC by going to them with our complaints, not going to court. Is there enough time? Good day, Abange look into our complaints. Yes, there's more time. 8 days is enough time. And even if we brought this on the 7th day, they've got capacity to make it
to look into our complaints. So we have confidence kuti aona kuti apanga bwanji. And remember, I'm making several options. Several options. Do not be misled by propaganda. Kuti ai yakona 8th day basa make apanga announcement zasi. Which law? Let them read the law. If MEC is unable to verify everything and audit everything, they have got several options. I'll not say them myself, but as journalists, go and read the law, what the law says, the option that MEC has. Yeah. Then, we had monitors and in centers, and again, how this happened, and the Zosatzira. So you see, we voted on Tuesday. They started counting the votes Tuesday. Results started kicking in on Wednesday. So by Wednesday, we started getting feedback. The same Tuesday, Mazuro, like for Mangochi Northwest and other centers where our monitors were chased, we got them the same day. And the complaints were lodged at the local polling center already and to the DC. And we have that evidence, but we are yet to submit to make maybe Leroro Mawa, Tipa submit to make. So we started getting some of these issues like the chasing away our monitors, not allowing them to count, monitor the counting and the what do you call it, and the counting and the sealing of the ballot boxes, same day Tuesday. As many as also. But we said, okay, complain per polling center because we need evidence and take it from there. So that's part of the affidavits we are getting in Mangochi and various districts where we have sent our lawyers to get affidavits. And yes, it's because we had monitors at the constituency level and polling center level. You see, we as MCP, as the ruling party at the moment, tikanafuna candidate mangaraza twaja, tikanatamangisa mamonitors au in our stronghold central region. Bino, but we're not like them. And will never be like them. But in their strongholds, they chased our people because they know and who don't know what it is. That's how evil our friends are. But we don't, we were cool, we're fine, we got this. We don't have to follow. They were following me. Banji, don't worry. The things that are being unearthed will come out in the open soon. But the law is being followed to the letter. And I'm not intimidated. I'll never be intimidated. As I always say, Fia and me are twin brothers, and I'm the eldest. My sister, Mese Matonga, Adibanji Gordon. My good brother, one person morning. That's a lighter moment. Amafunsa messages additional votes. Pajani pa smart. What smartmatic? Majani. Chimani voters when smartmatic. You see, Nena Gudi and Zatwaja, they're very smart in doing evil. They plan very well. I wish their plans were directed towards positive stuff, not negativity. We have discovered them going to court complaining about Smartmatic was a decoy. It was a decoy. Us fighting them in court, or not us, people fighting them in court while they are busy planning evil and scheming. So it was, yeah, they are good. They are very good on that one. They are very good on that one. But they are good in doing bad things, not positive stuff. Do we trust mathematics? Yes, we do. Very much so. We do. But remember, this technology is a system that is managed by people and can be interfered at any level. Remember, 2019, there was a ghost in the system you make. Someone interfered into the system. So we can't rule that one out. We can't rule that one out. But we trust MEC and Smartmatic. But we're asking MEC to look to it. That's why I was very specific. I want to see me how we are. I'm going to do a summation. Yama vote up Peter Mutaliga from all polling centers. You go in the bunch from Yurayaki. That's why I was emphatic, because we have to be specific with our request, not just being vague and
And mango yangu kuti aone jani. We are pointing them to muone apo. If you according to our findings, we feel apo. Everybody vote. What was the other question, Messi? There were two, only one or two. Did you ask two questions, Messi? Just one, huh? Yeah, I think we do. I think that was one question, huh? And there was the Angaliba, Ruth Dowd Suleiman, Ruth Dowd, Angaliba. Where are you, Ruth? Yes. Oh, you're there? Yes. Going to where, Angaliba? We have served for 5 years. For 2 plus 5 years, 5 years, huh? Do Malawians have a reason to give us another chance? Funso limene mkana funso taya campaign, panopo kama zama elections results in the bunch. But because you're my sister, I'll still answer. Yes, and very much so. All right? Yes, and very much so. Actually, many Malawians want us back. Actually, 50 plus 1 Malawians want us back in power. By the way, when I say we got this, we got this. That's why unafunsa so zazimene zozo kuti we got this. Komano bwanji mukudikira kuti ameka ulisekai kuti machanjani maberedwa. Put words in our mouths. We never said aberedwa. It will not happen. It will not happen, not at all. Mwaona Jesse ali hapa Kazipatike, Ochirondola ali hapa, Ogumba ali hapa, Konde ali hapa, Ananse Tembo ali hapa, Ajantunya ali hapa, Asogo, Achole ali hapa, no, Hene Mumba ali hapa, Kusamba Zonza ali hapa, angati bere. Joshua Marango ndevu zo masharubu alipo mpano. Zona akabere muntu passing masharubu Joshua Marango. Singateke zimenezo yayi. My point is tawagwira kuba. Inchitumbuka tavakora vakwiba, tavakora vakupanga vya ungwibi. Then finally naso ukamabere nyumba kwanu Ruth Dowd opeza kuba kukubera. Amezeka ekuba pene ndandaule. Amezeka abega ye. Akundibera ine. Tawagwira gwi. Uyo tawagwira. Patrick ndani from Umuntu FM ndani Patrick ndani? Kachere? On the way. Perfect. Friday when I had a press conference, my message was calling Malawians to become peaceful and remain peaceful. Zomwana banga hota DPP ublanta ubanga my demo nja andraiki. They thought they were saying that for long. They can't. If it was I mean banga means they fail. But to the people, go to headquarters, you see a lot of youths from all over. They're staying there at the moment. We are an SG, we are. Tumaba kuti ena kana nepando wanu fodi agumba sauna nukondo agumba yayi ndi angateke paro SG. Now we are good old people. If we want that, we're going to unleash them, but we don't. We are a peaceful party, and the team yo wina simapo ndai yayi opangono unamona Mbappe akuponda Mbappe sama ponda Mbappe yayi. All right, another set of questions. Mina afuna akantu aga. I mean, omaliza, but that's it, yeah. Take the last, right? Yeah. Please make it brief to the point. Zotsatira zama councils 9 pama council 9 amene bungwe la MEC latsimikiza ndimafuna ndidziwe kuchokera ku Chipani muli nayo vuto lina lililonse lama lizatsa amenewa zikoma kwambiri, which you have noted during the electoral process. Now,
I wish to know, how are you going to make sure that you are seeking for clarity doesn't compromise the MEC services and maybe their process of coming up with official results? Thank you. How, from the challenges which you have noted, I wish to know, how are you going to make sure that you are seeking for justice and clarity does not compromise the Malawi Electoral Commission services and seeking, coming up with official results? Thank you. Thank you so much. Karo Kajiwanda, Linga FM Radio. Linga FM? Yes. Area 14? Yes. Karo Kajiwanda. Mwakambapo kuti ma monitors yanu anatulutsidwa nthawi yowerengera mavoti. Mostly in the eastern. Mostly, yes. Mwina izi mwadziwa liti kupangiranso kuti dzana panali ndithu press briefing ina lachitatu madzulo ku headquarters simudafotokozepo za izi, komanso kupita chitsogolo muonetsetse kuti mwina pakhala njira zotani kuti mavoti amene amawerengedwa m'madera amene mamonitors anu munalibe pakhale kuti palibe chinyengo china chilichonse chimene chinachitika. Eziko. Ine ndi Luse Kadzongwe kuchokera ku Mibawa Television. Luse Kadzongwe kuchokera ku Mibawa. Pamene mukudikira kuti meki mwina liyankhe madandaulo amene mwakapereka, anthu anu funso ili nafunsaso Madamu Kabwira, anthu anu mukwakonzekeretsa motani kuti chotsatira china chilichonse chimene chinkabwere athe kuchilandira? Zikomo. Running mate, over to you. All right. Lero ndaphunzirapo kuti kuli GBS TV alinga ndikuidziwa ya Alex Major idziwa kono just a minute kuna namba ndi Rapkenet was the first one, then Katata. Okay, fine. All right, thank you so much for the questions. I think that's the last set of questions. Awaiso napken aku Kasungu Radio. Mnafunsa kuti kodi ameke apangapa announce zama councils 9 inuyo mwendima issues lima yasamene o mukupemphani mundilole kuti pakali panopa ndisayange fusolemene lolo popeza tikupanga follow administrative procedures ndi ameki ndi pempani ma journalist makamagalo waiso napkeni funso lako pepa sindiliyankha kai pakali pano, but I think yankulibwera as we go along tomorrow or by Monday or by Tuesday. By close of the tomorrow, I think some things will have happened. One thing we want to make it clear is that we'll never antagonize MEC, never. Never, N-E-V-E-R, no matter what, we'll never antagonize them. That's why in my statement I said, we are following administrative procedures. Should we not get justice through that, we'll follow civil procedures. If push comes to shove, even criminal procedures. So, I think that's how I can answer that question. We are pursuing every administrative procedure, and some of the things, I'm media because they are sensitive in a way, and I don't want to be misinterpreted. I'm attacking me or whatever and the like. Never attacking anyone. Jem Michael, my friend from the Great Britain, Jem Michael, GBS TV. Where are you, Jem? Are you Jem? All right, good to see you, my brother. I like your question. Thanks for that question.
in our pursuit of justice and seeking clarity to our concerns, are we going to compromise make? We are law abiding. We have the most worst evidence, more than atypics, in terms of the gravity of the irregularities of sin. It's more than typics. As I said, anzatwaja atamangisa mamulas atu in their strongholds. In our strongholds, there's no incident of anyone being chased or beaten, not even one, because we are peace and law abiding. Peace loving and law abiding. Peace, love, and harmony. You know that song, huh? Joseph Hill Kacha. That's who we are. So, in our pursuit of justice and clarity, be assured, and be assured, we'll never antagonize MEC or any other state institution. But we have trust in the process, and we believe justice will be granted. Karo Kachiwanda, when did you know about this? We said no repetitions. And on that one, Mamma doing chase. Nanena Saudi, Tinazi was Romero choose the Mazuro, and the comments we are lodged to make. Nanena Joncho, Nayam Joncho. They were lodged in Chicoyani, Romero. But now, as a party, we are putting all those together. SG maybe to me put make all those stuff. We are correcting from various, so we don't want to go to make it. Kani most repeatedly everything to do that particular Kani. So we are getting from various statements from various people. Could you know Marino? This is what happened with our monitors, and this only happened in Eastern region and the Sapito Belt mostly. Then we Nandiluse Kadzongwe from Mibawa, Agudi and Atu, Tiwakonzelekisa Motani, Kuti Marizasi, Akabwe, Butabwera Kunulusi. Kachiwa Kadzongwe, Tabwera Kunulusi. Nufuna Fusoko, Usafusa Dimanta, Fusa Bino Bino. Bon Veka Veve, come this side, Lucy. What do you want to see a married of Surimenian? No one will debate you. Nobody from Congress Party will debate you. Ask we peacefully. Mantendere. Tafusa we Amva. Oh, for the Janet. Honorable Sinafuse Mamata. Fusolo linali nditu straight to the point. Pa Chisankho timembekezera Zotsatira ziwiri. Kukanakhala kumpira tikanati zitatu kukhala draw. Koma uku ndi ku Chisankho ziwiri. Kuwina kapena kugonja. In case Malawi decides otherwise as MCB, anthu anu chotsatira cha Chisankho chimene chichi terekezo tichapita mwina mmene simukuganizira. Anthuwa mukuwakonzekeretsa kuti adzathe kuchivomereza chimene mwina Malawi angasankhe kuti akupangireni. Zikomo kwambiri honorable. All right. I'm saying this to Malawians and more specifically to members of Malawi Congress Party and the 50+1 that voted for Chakwera. I say it again. I'm addressing Malawians, Malawi Congress Party members, and the 50+1 that voted for Chakwera. Tiwakonzerekeresa kuti azate kuvomereza zimene meki yanena. Zikomo kwambiri. Tiyamike kwambiri apa ndi pamene pabwera pamapeto pake pa meeting yathu msonkhano umene timabwera kudzatsindika kuti chisankhochi tawina. Tungodikira meki ilengeze.
nde pa nthawi ino tifuna tipemphe amene anatitsogolera kuti tilandire pemphero tonse tigonje nde I think majananga ndi mnatse ya mutitsekereko.